Xicpiali yolicnihuan, nipaqui nimitztlapalohua. Inin tlamahuistiloni tlahcuiloamox itoca Axoloteando, tlen quipia miyac tlapali huan cuacualtzin tlamatilistli. Inin tequiti omochiu ica echpantlahtoli ihuan nahuatlahtoli huan castellano huan inglés tlahtoli. Nejua onitlajtolcuepa ica miyac tlapialistli huan notlasohtlalistli pampa nictlajtolnamiqui in in mahuiso. In axolo inin amox amo san ye in tlapalistli, yehua in xiptla Teo, axolo huan in tlanetz tlen quinamictia toyolnemilis quiyochpohuaca huan xitlapocuica pampa techyolchicahua tlapialistli ica totlamatilistli huan yolcayotl. Hola, amigos, les saludo con gusto. Este libro se llama Ajoloteando o Axoloteando, el cual contiene muchos colores y una hermosa sabiduría. Este libro se tradujo en tres idiomas, náhuatl, español y castellano. Yo mismo hice la traducción con mucha alegría, amor y cariño para honrar a este venerable ser, tratando de preservar